Helo, fy enw I yw Dr Roger Owen, a dwi'n ddarlethydd fan hyn yn yr adran astudiaeth Theatr Ffilm a Theledu yn Aberystwyth. A beth dwi eisiau gwneud heddiw yw gyflwyno rhyw fath o fan ddarlith i chi, rhyw fath o syniad i chi o siwt fydden ni'n mynd ati i drafod rhai pynciau o bwys ym myd y theatr gyfoes. A un o'r rheini, fel ni'n gweld ar y sgrin, yw Theatr a Newid Hinsawdd. A felly beth dwi eisiau gwneud yw mynd trwy rai o'r posibiliadau a'r heriau sydd yn wynebu theatr yn y cyfnod cyfoes oherwydd mater pwysig fel Newid Hinsawdd. Felly beth fyddai'n gwneud yn fras iawn fan hyn nawr, fydd edrych ar gyfoeth a phosibiliadau'r theatr i ddechrau. Wedyn, trafod siwt mae Newid Hinsawdd yn gosod her i'r theatr yn yr ystyr draddodiadol, a wedyn yn edrych ar rai cyfeiriadau newydd gallu fod yn cynnig atebion i rai o'r cwestiynau sy'n codi oherwydd Newid Hinsawdd. Felly, yn y lle cyntaf, mae rhaid ni edrych ar theatr, mae rhaid ni dweud, i ni'n mwynhau theatr, a ni'n mwynhau'r ffaith, ben a foll falle, fod gan theatr gyfoeth mawr o bosibiliadau yn gysylltiedig ag e. Fe all y theatr drafod unrhyw beth. Beth dwi'n olygu? Wel, drychwch ar rai o ddramau amlwg clasurol mawr y byd a rai o'r gweithiau mwy diweddar. Mae hwn, Dr Faustus, yn trafod dyn sydd yn ffeirio'i enaid i'r diafol mwyn cael 4 mlynedd ar hugain o bwer a grym a gwybodaeth. Mae hwn, Copenhagen, gan Michael Frayn, yn edrych ar sgwrs rhwng 2 ffisegwr marw, mwyn i ni gael gweld beth ddigwyddodd rhyngddyn nhw mewn cyfarfod pwysig ym 1941. Mae hwn, Network gan Padishevsky a Lee Hall yn edrych ar newyddiadurwr, darllenydd newyddion sy'n mynd yn wallgo ac yn troi'n seren oherwydd hynny. A mae hwn, Rhinoceros gan Eugene Ionesco, yn edrych ar ddyn sydd yn galaru oherwydd bod e ddim yn gallu troi mewn i rhinoceros. Felly, y theatr yn gallu trafod unrhyw beth. A wrth bod ni'n astudio theatr, i ni'n astudio, fel ni wedi gweld, holl bosibiliadau y ddynoliaeth. All of human life is here. Okay? A ni'n gwneud e oherwydd bod ni'n gweithio trwy'r dychymyg, a mae'r dychymyg yn gallu mynd â ni i unrhyw gyfeiriad i ni moyn, a hefyd ni'n gweithio trwy weithredu. Yn bwysig iawn pan mae'n dod at theatr, i ni ddim jyst yn defnyddio'r dychymyg, i ni'n ffurfio ffyrdd o drial gwneud gwaith y dychymyg yn bresennol mewn stafell ger bron cynulleidfa. Gwych. OK. So mae'r dychymyg a'r gweithredu, sa'n credu bod eisiau dadlu rili ynglyn â hyn, ond maen nhw'n rhan hanfodol, allweddol o beth ni'n galw'r ddynoliaeth. Humankind, humanity. Gallen ni ddim dychmygu, na'r pwynt yna fe, gallen ni ddim dychmygu dynoliaeth heb ein bod ni'n gweithredu trwy dychymyg. Felly, byddwn ni'n dadle o ganlyniad i'r datganiad bach yna bod theatr yn beth cwbl hanfodol i'r ddynoliaeth. Pidwch cymryd yng ngair i, edrychwch ar waith y cyfarwyddwr Brasilaidd enwog iawn Augusto Boal. Falle bod chi wedi dod ar draws i waithau wrth bod chi'n gwneud lefel A. Augusto Boal wedi dweud rhywbeth mawr mewn llyfr o'r enw The Rainbow of Desire, sef Theatr is the first human invention. Theatr yw'r ddyfais ddynol gyntaf oll. Iawn? Nid yr olwyn, nid y fwyell garreg, theatr. A pam? Pam mae Boal yn dweud hynny? A mae fe'n mynd blaen, wrth gwrs, dwi ddim jyst yn dweud hynny, fe'n gweud mae theatr yw'r ddyfais ddynol gyntaf oll, a hefyd y ddyfais sy'n gosod sail ar gyfer pob dyfais a darganfyddiad arall. Pam de? Pam bod yn rhoi'r fath bwys ar theatr? Wel, beth mae fe'n dweud wedyn yw fod y theatr yn cael ei eni pan mae'r bod dynol, the human being, y bod dynol, yn darganfod i fod e'n medru canfod ei hunan. Alright? Pan mae'r bod dynol yn darganfod i fod yn medru gweld ei hunan, yn gweld ei hunan in situ, fel mae Boal yn dweud, yn gweld ei hunan yn gweld. Iawn?
Felly dyna i bywal yw holl sail ein gweithgarwch theatraidd ni. Y ffaith ein bod ni, mewn unrhyw sefyllfa o gwbl, yn medru dychmygu'n hunain fel petai o'r tu fas. Iawn? Dyma yw hanfod y gweithgarwch theatraidd yna i bywal. Mae fe'n rhannu chi fel unigolyn, fel bod chi mewn doi le. Yn gyntaf oll, i chi yng nghanol y cylch. I chi yng nghanol eich byd chi'ch hunan, ond mae'ch dychymyg chi yn gallu rhoi chi tu fas i'r byd na, a mae'n caniatáu chi edrych nôl, fel petai, ar y byd i chi ynddo fe. Edrych o'r tu fas. Iawn? Felly i bywal, mae theatr yn gysylltiedig â chreu dau bersbectif, neu dau bwynt o edrych ac ystyried a chanfod y byd. A mae'r ddoi yna yn gweithredu yn uniongyrchol ar yr un pryd a'i gilydd. A iddo fe, dyna beth sy'n gwneud ni'n ddynol. Pan eich chi'n medru gweld eich hunan trwy'r dychymyg yn gweld y byd. Iawn, a wrth gwrs mae hwnna yn cysylltu'n gryf iawn gyda'r sail y gair theatr, achos i'r groegiad, y theatron, y theatr oedd y lle i weld. Ond eich chi'n gweld, nid yn unig yn yr ystyr gorfforol, edrych ar yr hyn sydd o'ch blaenau chi, ond eich chi hefyd yn gweld trwy gyswllt y dychymyg. Iawn? Ac wrth gwrs, dyw hwnna ddim yn beth anarferol yn hanes y theatr. Mae dramodwyr o bob math wedi dathlu y gallu yma mewn dynoliaeth. Y gallu yma i ddefnyddio'r dychymyg ac i ganfod y byd mewn ffordd arbennig. Oedd Shakespeare, wrth gwrs, yn Hamlet, dyma Maxine Peake fel Hamlet. Shakespeare yn Hamlet wedi dathlu yr holl syniad yma o'r ddynoliaeth. Y fath o'r chestwaith yw dyn, mor syber ei ddeall, mor ddiderfyn ei ddawn, mor wych ac addas ei ffurf a'i osgef, mor debyg i angel o ran gweithrediad ac mewn amgyffred, mor debyg i dduw. Tegwch y byd, patrwm, yr holl greaduried. Mae pob creadur arall yn y byd islaw y ddynoliaeth, oherwydd bod gyda ni'r gallu sylfaenol yma i ganfod y byd. Nawr, wrth gwrs, falle bod gan rai creaduriad eraill rhywfaint o allu i ganfod ei hunain yn y byd, ond dyn nhw'n gwneud allan o hynny yr hyn mae'r ddynoliaeth yn ei wneud. Ond wrth gwrs, beth os mae'r ffordd yma o feddwl am y ddynoliaeth yw graidd ein problem ni erbyn hyn? Nawr, beth dwi'n olygu wrth hwnna? Wel, drychwch ar y byd o'n cwmpas ni, ac fe welwch chi, mae yna rai pethau ddim yn mynd yn dda iawn. Mae yna rai problemau yn codi oherwydd natur y berthynas rhwng ni a'r amgylchfyd. I ni'n gweld diddymu rhywogaethau, mass extinction, i ni'n gweld llygredd amgylcheddol, i ni'n gweld llediad anialdiroedd, i ni'n gweld Newid Hinsawdd, i ni'n gweld asideiddio'r moroedd sydd yn broblem anferthol, a hefyd i ni'n gweld gorgynhyrchu a gorddefnyddio ar ran y ddynoliaeth. Mae'r ein i gyd yn broblemau holl bresennol. Dwi ddim yn credu bod unrhyw un ohonoch chi na fi yn gwbl euog o'r pethau yma, ond mae'r rhain yn broblemau ein ni'n rannu ar draws y ddynoliaeth. Maen nhw'n broblemau cyffredin, ac yn aml iawn maen nhw'n cael eu cyfeirio atyn nhw fel problemau byd eang, problemau global. Iawn? A pan ni'n defnyddio'r gair global yna, dwi'n mynd i ddefnyddio'r gair Saesneg fan hyn mwyn gweithio at y ddelwedd arbennig yma sydd ar y sgrin nawr. Pan ni'n defnyddio'r gair global, yn aml iawn, ni'n edrych ac yn meddwl am rhywbeth fel hyn, sydd ffwto enwog iawn a gymerwyd gan astronauts Apollo nôl yn 1972. Beth maen nhw'n galw y berl las. Ac mae fe'n lun gwych o'r ddaear, a ni'n gweld pa mor
fregus mewn ffordd, a pa mor gyd-ddibynnol yr holl systemau sydd ar y ddaear, yng nghanol gofod cwbl dywyll. Nawr te, beth mae'r llun yna'n adlewyrchu yw rhywbeth tebyg i'r diagram wnaethon ni weld o'r blaen. Persbectif rhywun y tu fas i'r byd yn edrych ar y byd. Yeah? A dyma hanfod y byd olwg global. Yeah? Byd eang. Y persbectif datgysylltiedig yna. A mae Tim Ingold, sydd yn anthropolegydd ym Mhrifysgol Aberdeen, mae fe mewn llyfr o'r enw The Perception of the Environment yn siarad ynglyn â'r persbectif global byd eang yma sy'n aml iawn yn cael ei gysylltu gyda newid hinsawdd. Global warming, ynddo fe? Yn aml iawn. A beth mae fe'n dweud? Mae fe'n feirniadol o'r syniad yma, o'r bydolwg global. Yeah? My idea, medde fe, is that what might be called the global outlook might tell us something important about the modern conception of the environment. I'm suggesting that the notion of a global environment, far from marking humanity's reintegration into the world, signals the culmination of a process of separation. Pan ni'n siarad yn hermau global, medde fe, ni'n siarad yn ymhuned fel pethau sy'n tu fas i'r byd. With the world imagined as a globe, far from coming into being, in and through a life process, it figures as an entity that is, as it were, presented to or confronted by life. The global environment is not a life world, it is a world apart from life. Nawr, dwi eisiau just nodi y frawddeg fach ola yna, ail hanner y frawddeg fach ola yna am y tro. Yeah? The global perspective, yeah? The global outlook, mae hwnna'n rhoi i ni beth mae Ingold yn galw yn fyd y tu allan i fywyd, a world apart from life. Nawr, beth ddylen ni edrych yn y fan hyn yw'r tebygrwydd rhwng y syniad na o fyd tu allan i fywyd a'r bydolwg global mewn rhywbeth fel theatr y fwa broseniwm. Yeah? Un o'r dulliau theatraidd, un o'r pensaernïaethau theatraidd mwyaf sylfaenol i ni'n gwybod amdanyn nhw yn y byd modern. Mae'r math yma o adeilad i'w gael yn bobman. Ond os mae Ingold yn disgrifio hwn fel problem, wel, mae'n broblem sy'n cael ei adlewyrchu yn agos iawn yn y theatr i ni'n edrych arno fe. Mae'r theatr, a mi fydde Boal yn dweud hyn hefyd, dyw e ddim jyst yn adlewyrchu bywyd, mae fe'n hyfforddi'r gynulleidfa i feddwl am y byd mewn ffyrdd arbennig. Ac un o'r ffyrdd hynny yw y ffordd global yma. A mae Ingold yn siarad amdano fe, a mae Ingold yn feirniadol iawn ohono fe. Yeah? Felly, yn gysylltiedig â'r syniad yma o weledigaeth global, mae gyda chi arwahanrwydd. Yeah? Yn y theatr brosinium, draddodiadol, mae'r awditorium yn dywyll, i chi ar wahân, nid yn unig oddi wrth y llwyfan, ond i oddi wrth y weddill y gynulleidfa. Mae fe'n breifat, mae fe'n unigol. I chi'n arsyllu, yeah? Mae chi'n gwylio ar hyn sydd yn digwydd fel petai yn y pellter, a chi'n ymroi i hynny. I chi ar wahân iddo fe. Beth ych chi'n gael felly yw proses o fel taflu eich unigolyddiaeth chi ar y llwyfan. Yeah? Chi'n cydymdeimlo, chi'n creu empathy gyda'r rheini sydd ar y llwyfan gweitha'r bwlch mawr sy'n ryngo chi a nhw. A'r ffaith bod nhw, os fe'n ddrama naturiolaeth, dyn nhw ddim yn eich cydnabod chi. Fantasy yw sail y math yma o theatr. Ac yn y pen draw, mae fe'n arwain at beth ni'n galw'n wrthrycholi, objectification. I chi'n edrych ar bobl a chi'n arosod peth o'ch bywyd a'ch syniadau, a'ch teimladau, eich hunan arnyn nhw. A chi'n byw bywyd am gyfnod byr trwy gyfrwng 'i bywydau nhw ar llwyfan. A
A mae hwnna i gyd yn gysylltiedig â'r gweledigaeth global yma. Allech chi weid bod yr un peth yn wir ar lefel wleidyddol ac ar lefel gymdeithasol, y tu fas i'r theatr, y tu fewn i'r bydolwg global. Felly mae'r theatr draddodiadol a'r bydolwg global yma yn agos iawn at ei gilydd ac yn llawn o'r un mathau o broblemau. Nawr, dwi ddim eisiau dilorni theatr yn ystod draddodiadol o gwbl oherwydd mae'r pethau yma ni'n edrych arnyn nhw ar y sgrin nawr ar wahanrwydd yr arsyllir, allanoliad, ffantasi a gwrthrycholi. Maen nhw'n bethau sylweddol iawn, maen nhw'n bwysig ar gyfer llwyddiant y theatr draddodiadol a hefyd, wel, maen nhw'n rhan o'r peth sydd yn rhoi pleser i ni o safbwynt yn berthynas ni ar theatr. Ond maen nhw yn adlewyrchu golwg hollol ddieithriedig ar y byd o safbwynt y ddynoliaeth. Mae'r ddynoliaeth ar y byd, ond hefyd y tu hwnt i'r byd. A dyna beth ni wedi edrych arno fe cyn belled. A hwnna yw graidd y broblem. A mae fe'n adlewyrchu problem sydd wedi arwain at Newid Hinsawdd. Oes na ffordd arall, felly, a does ddim lot o amser gyda ni drafod y ffurf eraill, ond mae 2 blynedd o gwrs yn Aberystwyth yn fodd i chi ddechrau meddwl ynglyn â hyn. Oes na ffordd arall? Wel, oes. A mae hwn yn golygu creu beth ni'n galw bywydfyd. Creu y tu fewn i fywydfyd. Glywon ni Ingold yn gynt y defnyddio'r gair life world fel un gair. A dyna beth dwi'n golygu fan hyn wrth fywydfyd. Dyma ni. Oes modd i ni ail-greu, ail-ddychmygu, ail-sylweddoli ein dynoliaeth ni heb ein bod ni yn gweithredu mor ddatgysylltiedig oddi wrth bethau. Oedden ni'n medru sylweddoli cyflwr o fodoli yn y byd sydd yn cwmpas ni yn yr ystyr llawn. A peidio wastod i ddefnyddio'r dychymyg mwyn taflu'n hunain mas o'r byd hynny. Wel, dyma un o'r pethau mae Wendy Arons a Theresa May yn siarad amdano fe mewn llyfr o'r enw Readings in Performance and Ecology, a mae nhw'n edrych ar beth o'r enw eco-ddramaturgiaeth. A mae yna sawl agwedd i hyn, ond jyst un peth sydd yn gysylltiedig â hyn yw meddwl am y math o amgylchfyd mae pobl yn ei greu yn y theatr. Sut mae dylunwyr, sut mae cyfarwyddwyr, sut mae actorion a chynulleidfaoedd gyda'i gilydd yn creu rhyw fath o amgylchfyd digwyddiadol yn y theatr. A maen nhw'n siarad y beth maen nhw'n galw'n eco-ddramaturgiaeth, eco-dramaturgy. Ffyrdd o weithredu yn y theatr sydd yn helpu i greu amgylchfyd mwy cynhwysol. Un sydd ddim yn ddieithriedig yn y ffordd yma mae'r perspektif global yn ddieithriedig. A beth maen nhw'n gweud fan hyn yw nod eco-ddramaturgiaeth yw darganfod a mynegu'r dilyniad neu'r parhad rhwng y canfyddwr yn y gynulleidfa a'r amgylchfyd. Okay. So beth maen nhw'n dweud fan hyn yn nhw eisiau mynd ati, we want to excavate the often occluded environmental history against which many dramas unfold. Felly, os ni'n edrych ar y ddrama fel y Dymestl, The Tempest, Storm, gan Shakespeare, mae rhaid ni edrych ar fe nid just mewn perthynas â Theatr Shakespeare ar y pryd, ond hefyd hanes y byd ar y pryd. A syniad mae fod y ffordd global o feddwl yn dechrau agor i fyny o ganlyniad i ddarganfyddiad America, oedd wedi digwydd ganrif cyn y ddrama honno. Ond nawr, oedd mwy a mwy a mwy o gymdeithasau ac o bwerau mawr yn Ewrop yn mynd draw i America i greu trefedigaethau. So, mwyn edrych ar mae rhaid cymryd y dinistr ecolegol mawr oedd yn gysylltiedig â darganfod ac exploitio America. A falle bod rhaid arosod hwnna ar destun y Storm, The Tempest, gan Shakespeare. So dyna ni, excavating the environmental history against which many dramas unfold, and revealing the dramatic structures that continue to foreground human conflict against a background of, rather than in reciprocity with,
a natural environment. So mae rhaid ni stopo meddwl am gwrthdaro a drama ddynol fel rhywbeth sydd yn bodoli ar wahân i'r amgylchfyd y mae'r bobl hynny'n rhan ohono fe. Yn eironig, mewn ffordd, dyna un o syniadau sylfaenol y tu ôl i theatr naturiolaidd. Dyna pan mae setiau'r theatr naturiolaidd mor fanwl, oherwydd yn bod ni'n edrych ar bobl yn eu cyd-destun naturiol, yn eu cyd-destun cymdeithasol manwl iawn, fel yma fe wedi cael ei greu o'i cwmpas nhw, gan y tai, gan y gerddi, gan yr holl wrthrychau sydd gyda nhw yn eu stafelloedd nhw. Ond wrth gwrs, mae'r ffordd o gyflwyno theatr naturiolaidd a'r lwyfan wedi mynd â ni yn llwyr i'r cyfeiriad dieithriedig. Ta beth, siwt i ni'n mynd ati i helpu i greu'r teimlad yma o fydolwg yn y theatr. Mae yna nifer o ffyrdd. Yn gyntaf oll, mae hwnna'n enghraifft gan gwmni o'r enw Fevered Sleep. A maen nhw'n edrych ar y berthynas rhwng creaduriaid a'i hamgylchfyd. A maen nhw'n cymryd golwg braidd yn grafog arno fe, ond mae fe'n waith difyr iawn, a mae'n waith trist iawn hefyd, mewn ffordd. Mae fe'n cymryd golwg bell gyrhaeddol iawn. Mae fe'n symud o gael ei ffilmio lan yn yr Arctic, yr holl ffordd lawr i Lundain. Dwi'n mynd dilyn y trywydd yr holl ffordd, mae'r ffilm berfformiadol yma yn torri rhwng Norwy, yr Alban, rhywle ar y trafod yr M1 dwi'n credu yn Lloegr, a wedyn studio yn Llundain. Ac yn edrych ar y berthynas na rhwng y peth dynol a'r croen yma yn gwisgo ynddo fe, meddwl yn ei weld sut mae hwnna yn goleuo ni i'r syniad yma o gynefin. Ta beth. Ffordd arall o wneud yw i osod y digwyddiad yn uniongyrchol mewn cyd-destun naturiol. Roi y cynnyrch naturiol y byd o gwmpas y gwaith theatraidd a gwneud y gwaith theatraidd am y cyfarfyddiad hynny rhwng pobl a'r byd naturiol o'i cwmpas nhw. Felly mae hwn yn brosiect ar enw The Living Stage wedi cael ei greu gan y dyluniodd Tanya Beer yn Australia. I ni gallu meddwl wedyn ynglyn â beth i ni'n gwneud o ran deunyddiau. Achos yn aml iawn, i ni'n creu sioe allan o ddeunydd sydd wedyn cael ei daflu ffwrdd. A mae theatr wrth gwrs yn rhywbeth sydd mond y bodoli am gyfnod byr. So, beth i ni'n gallu gwneud sydd ddim yn creu yr holl wastraff yma, ond sy'n dal i fod yn beth perfformiadol. So, oedd hwn yn berfformiad fel protest gan Theatr yn Sweden o'r enw Run for Your Life. A beth oedd rhyw fath o ras relay, neu rhedegfa relay, ar oll ffordd o'r Arctic i gynhadledd yr Hinsawdd yn Paris. A fe gymrodd filodd o bobl i wneud hyn, ond oedd grwpiau ohonyn nhw yn redeg yn reolaidd o un lle i'r llall, ac felly rhyw fath o brosesiwn dynol anferthol. Mae fe'n berfformiadol iawn, ond dyw e ddim yn bosib i chi eistedd nôl a'i wylio fe'n gyfan gwbl fel aelod o gynulleidfa. A falle bod rhaid i hwnna newid hefyd pan ni'n meddwl ynglyn â sut ni'n creu theatr sydd yn fwy cymwys ar gyfer byd lle mae yna newid hinsawdd yn digwydd. Ac yn olaf, fel enghraifft, mae gyda ni Jellyfish Theatr yn Llundain, yn Southwark yn Llundain, sydd wedi cael ei greu fel adeilad yn gyfan gwbl allan o ddefnyddiau gwastraff. Stwff sydd wedi cael ei ailgylchu, pren sydd wedi cael ei daflu i ffwrdd a sydd yn cael ei ailgylchu bellach. Felly mae rhaid meddwl nid yn unig ynglyn â'r gweithredu, a'r gwylio, ond hefyd ynglyn â'r lleoliad, a'r deunydd sy'n cael ei ddefnyddio mwyn creu amgylchfyd ar gyfer y theatr. O ble mae'r stwff yma wedi dod, beth fydd yn digwydd iddo fe pan ni wedi orffen ag e. Hwn oedd yr ola, Lone Twin, mae hwn yn brosiect reit enwog. A beth wnaethon nhw oedd gofyn i bobl i roi deunydd iddyn nhw.
rhywbeth, ryw wrthrych o'n nhw'n bia, ac yn fodlon i gynnig i'r prosiect wedi wneud allan o bren. A beth nath y par yma, sef Gary Winters a Greg Whelan wedyn, oedd casglu'r straeon oedd yn gysylltiedig â bob un o'r gwrthrychau yma, a wedyn creu llong neu gwch mas ohonyn nhw. A mae'r cwch yma, wrth gwrs, yn medru cael ei hwylio go iawn. Mae fe'n gwch gorffenedig go iawn. Felly mae fe'n wrthrych materol gorffenedig wedi cael ei wneud allan o ddeunyddiau sydd wedi cael ei ailgylchu, ond hefyd sydd yn gysylltiedig â straeon neilltuol gan yr holl bobl oedd wedi roi'r deunydd yna i'r par yn y lle cyntaf. So mae fe'n ffordd o wasgaru ac i feddwl ynglyn â'r prosesau i ni'n gysylltiedig a sy'n ni'n cysylltu â theatr fel arfer mewn ffordd wahanol iawn. So, yn wahanol i greu gweledigaeth global, mae'r broses o greu bywydfyd ecolegol yn golygu integreiddio ein ffordd ni o gynhyrchu. Integreiddio y gynulleidfa a'r gweithredu perfformiadol. Yn aml iawn, chi'n cael y gynulleidfa a'r perfformwyr mewn gyda'i gilydd. Hunan ymwybyddiaeth. Yn lle bod chi'n datgysylltu'ch hunan, mae rhaid chi fod yn ymwybodol yn llwyr o'ch perthynas chi gyda'r hyn sydd yn cael ei gyflwyno. Ymestynniad a dilyniad. Felly, yn lle bod chi'n mwynhau cael eich gwahanu a gwylio yn y dirgel, i ni nawr yn gysylltiedig ar hyn sydd yn digwydd, a ni'n gweld yn hunain fel rhan annatod o'r cyflwyniad ac o'r hyn yma'r perfformwyr yn dewis i osod ger yn bron ni. I ni'n medru cyfnewid gyda nhw, i ni'n medru ryngweithio gyda nhw. A mae hwnna'n sail i fath o berthynas sydd wedyn yn cael i greu'n ddynamig iawn a'i newid a'i drawsffurfio mewn ffordd ddifyr a chynyrfus gobeithio y tu fewn i'r digwyddiad theatraidd hunan. Felly dyna ni, diolch yn fawr iawn, gobeithio bod hwnna wedi bod rhywfaint o ddiddordeb. Mae fe'n rhan o drafodaeth llawer mwy eang wrth gwrs ynglyn â natur y broses o wylio theatr a hefyd o feddwl ynglyn â beth yw canlyniadau ac oblygiadau ac ethos y math o waith gallen ni fod yn ei wneud fel pobl greadigol ym maes y theatr. Diolch yn fawr iawn.